E Ciyarifarar Nur Alom, ukkore Nur Alom, han kúli fún, zalemer baicca. Añí Bangladecitta, añár gór Koksbazar. Tor bongcó zodi ekzon táke Bangladecót, nirbongcó gorí diyum añí. Añáre sailo tui, zalemer baicca. E báiyor oforát ki? Bái, ibár oforát ki? Ibá jihad, ibá ekzonolla gorédde no. Ibá fura 40 lak Rohingya bái boinolla gorédde. Tui aijja ibáre Mog bagir átot dórai di, tui nizere ki mone goijjós? Tui ukkore Nur Alom, matát rakís. Tui aijja ibáre dórai di, Mog bagire dórai di, tui aijja tor nizor théngor rok tui nize háittós de. Toré Bormar zalem Moge toré no sáribo. Toré Rohingya bái endilla mara no foribó. Toré Bormar zalem militari ókkole toré mari félaibo. Tui yó matát rakís. Buijjós? Tui aijja uggwá Rohingya óiyore, aijja uggwá kolma foijjé de musolman báiyore, tui Bormar zalemor átot tuli di félaiyós. Tui uggwá Bormar zalemor átot tuli di félaiyós, e báiyore. Tui fura Rohingya 40 lakore zimma gorí félaiyós, zimmi goríyore tui Mogor átot tuli diyós. Tor rehái nai, tor basi tákar honó odikar nai. Tor basi tákar honó odikar nai. Ciyarifarar ukkore Nur Alom, toré hoóidde. Ótolla fura 40 lak Rohingya bái boin ókkolore hoóidde. Tuáñra ek tofa to, endilla zalem unore rukó. Inore zodi tuáñra no rukó, tuáñrar uore endilla mosibot ai zaiboi. Endilla uggwá uggwá bái endere tará ki goríbo? Thiyalla buli maincór átot besi félaibo. Thiyalla buli maincór zalem militari ókkolor átot tuli dibo. Ó báiyain ókkol, ó Rohingya báiyain ókkol, ek tofa to, ek tofa to, ek tofa to, tuáñra báiyain ókkol ek tofa to. Aijja tuáñra suk kúlo, suk hári no táikko. Aijja uggwá Rohingya óiyore uggwá Rohingya musolman báiyore keéngorí zalem militarir átot tuli di fare, ói Ciyarifarar ukkore Nur Alom maiye. Tuáñra boi no táikko. Ciyarifarar zedún Rohingya báiyain ókkol dabi goró tuáñra, tuáñra ukkore Nur Alomore rukó, taré dóri do. Tuáñra zodi dóri no do, tuáñra duniyat tuáñra maincór nozorot mare ki táiba, hóraf táiba. Akérote Allar dórat mare tuáñra hóraf táiba. Tuáñrar hók bone, tuáñrar hók bone, endilla zalem ókkolore dóra dibálla. Aijja keén uggwá e báiyore nirmom bábe Bormar zalem militarir átot tuli di faijje. Ei ukkore Nur Alom, tor bongcó zodi Bangladecót táke, añár ma dudor kosóm gorí hoóidde, nirbongcó gorí felaiyum tor zalemer fuare. Honó Ciyarifaijjare gail no diba tuáñra. Tuáñra honó Ciyarifaijjare gail no diba, tarár honó duc nai. Duc beggín tuáñrar. Duc beggín tuáñrar. Tuáñra zano né? Oring zodi zak badi solile, honikka hamla no gore. Honikka háito no sa, dhoóñra. Sira solile háito sa. Aijja tuáñra bidecót mare aiyé fori táikko. Itarare sira Arkanor zobinot laki diyo jihad goríballa. Aijja itará jihadolla morer. Maa boindor bodola loibálla morer. Nizor decór hók hári loite Bormar zalem militari hín loibálla morer. Ar tuáñra eçé TikTokot tai bak maro, decci maro, ful maro, laibot tai duniyar natok beggín goró. Zeéñtte endilla uggwá uggwá bái zeéñtte duniyattú zagói, baade tuáñra social mediat aiyére folanare gail diba, dosonare gail diba. Ki óiye de tuáñrattú? Tuáñra ek tofa ói no faro? Tuáñra ek tofa ói no faro? Eé? Ki cúru goijjó de tuáñra iín? Ciyarifarar Cúdu ukkata Nur Alimmáre dóri bade, ítar bongcó zeçé asé, héçe dóri bade, hámla gorí bade héçe. Ítar bongcó zodi Bangladecót táke, tuáñra añáre information diyó. Tar bongcó zodi añí nirbongcó gorí no fari, añár bafor nam bodolai diyó, añí ek bafor zolom no. Zodi tar bongcó zodi añí nirbongcó gorí no fari, gar kecúa ói zagói. Tuáñrattú gar kecúa no? Tuáñrattú gairot nái? Endilla bái ununere jihadot namai di, tuáñrar ga tuáñra hár ekkán decór mazé anondo furti gorór, aram aic gorór. Zeéñtte endilla uggúa bái zeéñtte duniyattú zaibói, baade tuáñra TikTokot aiyére like, comment, share olla buli tuáñra sillaiba, ítare mariba, ítare gail diba. Ki cúru goijjó de? Bondó goró iín. Matá gorom no goijjó. Tuáñra matá gorom no goijjó añáre. Añí kolma foijjí de musolman. Añí uldha fuldha sói no fari. Buijjó né? Tuáñra eçé TikTok mara ai dhoóñr dhoóñr gal ókkol no maijjó. Ful maro, bag maro, like maro, comment maro. Gairot nái tuáñrattú. Biyadob ókkol. Zará live zaiyére ful mago, giya mago, tuáñrare hoóidde. Tuáñra Rohingya dabi no goijjó ar. Zará Rohingya dabi gorós, tará Arkanot za. Arkanot za, jihad gor. Ebar bodola lo. Ebare ze maijje, tar bodola lo. Ek bafor zolom óile, bafor fuain óile, maar dud hái tákile, ebar bodola lo. Arkanot za, Arkanot zai, ondilla zalem military bese de, Ciyari farar Nur Alom ukkata, endilla házar házar ukkata fori táikke, tuáñra Rohingya ókkolore besibálla, tuáñra Rohingya ókkolor matá Bormar zalemore besibálla, ar tuáñra eçé boi boiyóre social media mazé fak fak goittó laiggó, no goijjó, no goijjó, Arkanot zo, Arkanot zo, báibar bodola lo, maa boinor bodola lo. Zodi bafor fuain ói táko, añáre mari félaiba de né? Mari félaiyó. Añáre gail diba de né? Diyó. Hókkan hoói zaiyum. Hók hotá bafor kulot hoói zaiyum. Aijja bái ibá hárai giyé de, tuáñralla buli. Tuáñra ekta fot nái de yíanolla buli, aijja bái ibáttu zaga foijjé duniyattí. Aijja Bormar zaleme military re bái ibáre besi félaiye. Aijja ekta fot nái de yíanolla. Buijjó né? Bái, añár hotá zodi búl ói táke, añáre maf gorí diyó. Añí tui tai mati félaiyi tuáñralla bout zon loi. Añí tuáñra súço ói fari, dhoóñr ói fari, tuáñra beggún añáre maf gorí diyó. Dhoóñr óileó maf gorí diyó, súço óileó maf gorí diyó. Assalamu alaikum. Ar boddac no aiyér.